Ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ ӗҫ-хӗлне чи малтанах ҫак курав кӑтартать. Кунта ҫӑкӑр, пӗремӗк те, сӗт-ҫу та, улма-ҫырла та пур. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уявпа саламланӑ май ял хуҫалӑх таварне туса илнипе танах ӑна тирпейлесе сутасси те пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ял хуҫалӑхӗнче тата ҫак ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен предприятинче ӗҫлекен ҫынсен уявӗ паяншӑн пирӗншӗн пуриншӗн те паллӑ кун. Мӗншӗн тесен, паллах, пахаллӑ апатран, тутлӑ апатран пирӗн вӑй-хӑват та, сывлӑх та килет. Малалла ӗҫлесе, мӗнле ӗҫлесе пырасси те, паллах, ҫакӑнтан самаях килет. Кӑҫал ҫанталӑк типӗ пулчӗ. Анчах технологисене пӑхӑнса ӗҫлекенсем, мӗнпур ӗҫе вӑхӑтра тӑвакансем пысӑк тухӑҫ илме пултарнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑҫал Чӑваш Енре 85 миллиард тенкӗлӗх апат-ҫимӗҫ тирпейлесе сутлӑха кӑларнине каларӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 5% нумайрах. Хуҫалӑхсем пахча ҫимӗҫ, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ытларах ӗҫлени савӑнтарать. Эппин, тупӑш кӳнипе ҫыхӑннӑ ку. Тухӑҫлӑ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Ҫитес ҫулсенче Чӑваш Енре наукӑпа лаборатори комплексӗ, апат-ҫимӗҫ пахалӑхне тӗрӗслекен лаборатори хута яма палӑртнине каларӗ республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ. Уяв тени ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемсӗр, парнесемсӗр иртмест. Ял хуҫалӑхне аталантарас ӗҫре ырми-канми тӑрӑшнӑшӑн, тунӑ ӳсӗмсемшӗн хуҫалӑхсемпе пӗрлешӳсем, механизаторсем, ӗне сӑвакансем, ветеринарсемпе уй-хир ӑстисем Тав хучӗсене тивӗҫ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев.